eh, mpaka nyanja kuyipitisa nyanja kulolera kuti mkazi ndithu akatilande nyanja imene kwa zaka zonse zitakhala tikuphunzira ku sukulu kunena kuti dziko la Malawi ngati lili ndi chinthu chokongola chimene chimapangisa kuti dzikolo likhale pa world map ndiye ndi nyanja imene imatchedwa kuti Lake Malawi. Ngakhale olo aphunzitsi athu ankatiphunzitsa malire a dziko la Malawi komanso Tanzania, ndipo taonapo over the years mapresidenti ambuyomu akuteteza nyanja kuchokera Kamuzu, kuchokera mu chaka cha 1960 kuzafika nthawi yake yomwalira mpaka na Bakiri Muluzi nayenso atalowa wateteza nyanja imene ndi dziko la Malawi mpaka na kusiya udindo wake. Nayenso Bingu Mutharika anali pasogolo nthawi imeneyo. Nimakumbukira nkhani imene ya nyanja itatchuka kwambiri. Bingu Mutharika anachenjeza dziko la Tanzania kunena kuti atumiza asilikali yake akayambe nawo nkhondo. Chimozimozinso a Joyce Banda atabwera pa mpando, nawo mzimayi uyu anayesera kuteteza dziko komanso kuteteza nyanja imene ili mu history very rich. Chimozimozinso a Peter Mutharika atabwera pa mpando sanapange za chibwana, anateteza nyanja ya dziko la Malawi. Lero tikamamva kunena kuti Chakwera wagulisa nyanja ku Tanzania mwina chifukwa cha mafuta, pena pake zinthu zina ukamazimva mutu sumayenda bwino, umakhala ngati kapena iwe ukugona. Inu zoona kapena abale tandizuseni mwina ine ndikugona. Ndizoona kunena kuti tamulolera mzimayi president wa ku Tanzania pakana ndikukauza nduna yache ya za maphunziro kumeneko, Minister of Education, kuwauza ana ake kuti masukulu onse kuti aziphunzira za malire asopano a Lake Malawi, ndipo mbali imene ikutchedwa kuti Lake Nyasa. Ndizoona koma pena pake mphamvu tikazitengera molakwika mphamvu zimaononga. Taonapo mapresidenti amene alamulira maiko awo ndi mphamvu ndi iron fist. Mwachisanzo president wa ku Syria Assad pano tikunena pano anathawa, anapita ku Russia chifukwa cha nkhanza, amapha anthu, amakwirira anthu amoyo, kuzuza anthu mu dziko lake. Lero zoona nyanja ija mukunena zoona amayi muliko, nyanja ija yapita. Ndipo kumene kuli Kamuzuko mzimu wache ukuti bwanji, kumene kuli Malemu Bingu Mutharika mzimu wache ukuti bwanji. Ndipolo makolo athu amene anatibereka ifeyo, amene kuli iwo ko akamva kunena kuti ati dziko la Malawi lagulisa nyanja kapena nyanja ija yapita, akuti bwanji. Ndipo inu president wina aliyense amayenera alamulire dziko mozera kulemekeza malamulo, kutetezaso dzikolo. Popita pa udindo paja amalumbira kuti ine ndikateteza dziko ndi anthu ache, ndikateteza malamuloso a dzikolo. Koma lero ndithu president Chakwera poyambirira paja zinkangomveka kunena kuti akufuna agulise Likoma Island, komanso titazukuta mkatimo zinaoneka kunena kuti Likoma Island iyo ikupitaso kwa iyeyo ndi azibale ache, kunamizira azungu. Lero Lake Malawi yapita, ndipo wachita kunena momvesesa bwino molimba mtima mzimayi president wa ku Tanzania kunena kuti Minister of Education alamule masukulu onse aziphunzira za malire a nyuwani a Lake Nyasa imene ili Lake Malawi. Ndizomvesa chisoni, ndipo ine ndakhulupirira kunena kuti ngati kuli kakuropu ka anthu kamene sikamamva, sikamaphunzira through ma mistakes ya ena, ndiye ndi anthu andale. Chifukwa anthu andale akati aziphunzira kuzera kuma mistakes a anthu ena, ngati kuli chipani chimene sichinayenere kupanga ma mistake ndiye ndi cha MCP, poganizira kunena kuti chipani chimenechi chakhala over 30 years outside government. Lero limene analowa anayenera kulamula dziko ili ndi mtendere, dziko ili kuti anthu alimve kukoma. Koma ayi ndithu chimene aziwa iwo ndikubwera ndikuzunza anthu, ndikumaba makobiri monga mmene akuberamo.
Ichi ndi chisankho cha inu Amalawi. Nchimozimozi kuchali chamanena kuti njira yopita pali njira yopita ku moyo ndi njira ina yopita ku imfa. Ndi mmene zililimu chisankho chikhale ndi inuyo Amalawi, musankhe ku moyo kapena ku imfa pamene tikupita 2025. Chifukwa pamene zikupitamo, pamene alili Malawi lero, Malawi wavunda, Malawi wasokonekera, china chilichonse sichikuyenda kuno ku Malawi. Ndipo chisanzo chokuti mudziwe kuti ku Malawi kuno zinthu sizikuyenda, malamulo akuyenda m'manja mwa anthu ena, mudziwe kunena kuti kunoko zinthu zasokonekera ndi zimene zachitika zulo ku parliament. Ndi zodabwisa kwambiri kunena kuti amene ali anthu amene anayenera kuteteza nyumba ya malamulo ndi a MCP kapena aboma. Nyumba ya malamulo ndi malo otetezedwa. Nyumba ya malamulo zili ngati ku embassy kumene anthu amathawirako nthawi ya mavuto, zili ngati ku barracks kumene anthu amathawirako nthawi ya mavuto. Lero mukukalola anyamata azikwanje amipeni kuvalavala ndikunamizira ngati akubwera kuzacheza, koma ili filimu yonena kuti muchite ataki anzanu. Ndafuna ndikusimikizireni kuti nkanthawi nkanyamata taitengeni nthawi imene yathamangira, mmene munkalowa paja kuti mufuna mutenge udindo, zinkaoneka ngati 5 years ndi patali. Koma lero si apa sopano tikulowa mu January tikukapanga zisankho. Nthawi ndi yoopsa, nthawi imafunika kuyisamala, komanso pamene muli m'maudindo musamazitenge inu kukhala amuyaya. Analiko anzanu mbuyomu ankhanzanso monga muna kuposaso zanuzi, koma lero tikunena pano maudindo awo anatha komanso iwo kulibe. Ili ndi chenjezo chabe komanso ndi langizo kwa inu a MCP kuti palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Izi mwapanga zulo ku parliament zoalola anyamatanu kuti apite akayambe kumenya anthu, azikasokoneza parliament kufika saizi ndithu. Koma malaulo ndithu abale tabwerani muzandionese. Zoona anthu angafike pakana parliament kumanena kuti boma ndilomwero, boma ndilomwero. Koma ku MCP mwatitola kwambiri. Alimotu awiri atatu mu MCP mu amene amati akakhala akamaziona mimba zawo ni mitu zawo amaona ngati ndi kuti iwo ayandikana ni Mulungu. Ndi amene akumapanga malamulo kapena maziganizo zopusa. Chifukwa chiganizo chimene jacho cholola anyamata achipani kupita mpaliament ndikumakafuula boma ndilomwero ndikumaopseza anthu. Ndi chiganizo chopusa kwambiri. Ndipo ine sinayembekezere kuti mu democracy kwa anthu amene amazitenga sokuti ndi ophunzira, amene ati analikhala ndi kuchansa college angamapanga manyaka ngati amene ajawo. Kodi makamaka ndikulozedwa ndi chani? Chifukwa zikuchitika chani zodabwisatu kwambiri. Sizinayenerenso kumachitika muziko linolo, sizinayenerenso kumachitika ndi ulamuliro umenewu. Choncho Amalawi mukuyenera nokha amene musegule maso anu muone kuti kodi zimene zikuchitikazi 2025 tipitirire nazo tisapitirire nazo. Ngati afika saizi imeneyi panopa kuli banji mukampasaso second term ndi azakuzuzani motani pamene zinthu zadulira muno Malawi lero, mmene zinthu zasokonekerera Malawi leroli. Tapita ni mizimu mukaone anthu mmene akuzunzikira, ndipo musapite mizi inaso ya mupite mizi ya ku Central Region ngati kukasiya, kusalima, kudowa, mukaone mmene anthu akuzunzikira. Mazi omwewa maziwa kulibeko pamitundu pompapa 7 kilometers from the college mukapeza kuti kumene koko mazi kulibe, anthu akumwa limozi ndi ng'ombe, mbuzi, agalu, nkhumba. Musalimamu, mudowamu, mmene kuti muli ma ministers opsya, ma ministers amphamvu, kumene koko anthu awo akuzunzika kopsya. No wonder lero li anthu akapasidwa 1000 akuona ngati wapasa ni Mulungu, akuona ngati alandira ma millions. Zisankho zimene zikubwerazi zakuchita kuonekeratu kuti sizisankho ata, koma iyi ndi celebration yobera ndalama, celebration yobera zisankho.
zili ndi ifeyo Amalawi tipitirire ndi boma ili lizazuze komanso kupha anthu, zili ndi inuyo, chisankho ndi cha inuyo Amalawi, chifukwa pena pacha Amalawi ndife anthu opwetekesa mtima koopsa, zimene ma decisions amene mmapanga inu mmakhala ngati mitu mulibe, mmakhala ngati kapena wina acha kukuchitani remote control pa inu nokha simungaganize ndi kupanga chisankho cha nzeru. Izi muzitenge mwa serious, musazanene kuti ine sinakuuzeni. Usogoleri uwu mukaupitiriza, boma ili mukalipitiriza, nokha muzaziona ndipo muzalira, muzatuluka mamina. Anthu awa sanabwere ndi mtima ofuna kulamula, koma ndi mtima ofuna kupha anthu, ofuna kuzuza anthu. Taioneni njala mmene ilili, taonani thumba la chimanga pamene lili, taonani fetereza kumene aliko. Ndiye zili ndi inu, zili ndi inu. So kairo tili ndi apolisi amene aliso zisiru za polisi. Usogoleri wa ku polisi ndi ofoka kwambiri, chifukwa zimene zimachitika ku parliament kuja zimachitika at the watch of the police, at their watch, kumangoyang'ana zimene zizosafuna kutengapo action. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti inu apolisi one day muzayankha. Ndipo zimene zachitika zulo ku khoti kujako pa mulandu wa Buleya Lule, kuti apolisi ena apezeka olakwa, it is a sign yokuuzani kunena kuti inu apolisi mukuyenera mukhale osamala, palibe amene ali pamwamba pa lamulo, chifukwa timakuona ni apolisi ena mmagwira ntchito moyerekedwa kwambiri, kuzuza anthu kapena ngati tili mu chipani chimozi, kumenya anthu. Lero tu anzanu amene anatengapo mbali pa imfa ya Buleya Lule, lero li apezeka olakwa ndipo apasidwa masentesi yawo pa 8 January. Mutengerepo phunziro, chifukwa pali apolisi ena amagwira ntchito ndi andale. Apolisi ena tikunena pano asandukano mwinaso kuposaso mwinaso minister, anasanduka kuposaso mwinaso president, mwina ali ndi osatira president. Ntchito kumaigwira ngati kapena ndi ntchito ya kunyumba kwanu, kumaitenga area feteje ngati ndi ya amayi wanu. Lero anzanu amene anatengapo mbali za Buleya Lule apezeka olakwa. Inunso apolisi mutengerepo phunziro, chifukwa simukananolera zopusa zangati zimene zija kuchitika ku parliament. Nthawi imene ija inaliyo kuti mukanagwira ntchito yanu kumanga wina aliyense. Ndipo anthu amene amabwera ku parliament amachitidwa scrutinize bwinobwino, koma zikumveka kuti anthu amene ajawo anabwera kumosogozedwa ndi MP wina wa MCP, kunama ngati akubwera kuzacheza, yeti anabwera kuti azizachita GA ndi kumazatchula kuti boma lomwero mu parliament. Zomvesa chisoni, mukhale ndi manyazi, muziwe kuti kunja kuno amene anali opsa anali Kamuzu, koma Kamuzu ali kuti. Ndipo tumwinaso ndi boma la Kamuzu linali bwino la zitukuko, koma inu zitukuko zimene mwapanga inu ndi chani? Apart from kuba makobiri, apart from kuchita create njala. Chifukwa njala ili Malawi muno ndiyo chita create inuyo, ndicho linga kuti muoneke ngati ndino madolo maka pamene tikupita ku 2025. Choncho ine ndamva chisoni kwambiri kuona anyamata apwitika, onyamula mapwitika ulendo ku parliament. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Parliament amene ali malo otetezedwa, malo amene ena maiko ena amati kukakhala nkhondo anthu amathawira kumeneko, koma lero mukukalola anyamata kuti azikamenya anthu. Ndizomvesa chisoni. Mukanakhala madolo kwezi pano mukamenyana ndi president wa ku Tanzania amene wakulanda ni nyanja uja, koma lero nditu nyanja ni nyanja yapita. Uchisiru wa ziko la Malawi, uchisiru wa asogoleri, koma siku lina you are going to pay for it. I want to tell you, siku lina muzalipira, you are going to pay for it. Amalawi si anthu opusa. Amalawi akafuna kukwiya amakwiya kamozi, ndipo iweyonso umadzaziwanso kuti yes, Amalawi akwiya. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.